ke nduke mbeca ni kwaja kuoya eko uyu ndoke ndenda ciume nigetha urutange taithi waja agurira atumia 5 aria matangihota kuona 2,000 thaa ici kirehe tubagi tutano ke tutano ni twagurwo tutu ni tuigana botige ngoja we turia twagurwo ni waja ni tutu botige inywe muroka kuruta taithi na muge mutingihota kwendeni ndenda aria maika cucu kwanja aria ndenda atumia 5 aria matangiona 2,000 mathaa ici riu ri asa akuru uyu arakiruta taithi ate gucenjerie urenda kariku gaka abotige kuria haha nduke ndugama haria woembia ini oya hau nigetha mahe namba ndienda kwamba gwikira namba yake haha ngamikira riria agathondeka tuingi haya atumia 5 aria matangiona Wairungu uka kwa Wairungu no menya Wairungu ne ku muthi we no umenyagira atumia kanitha uyu aria hinyiririku maheicio ciagurwo no wanja aria Wairungu ne amenyaga aria mena hinya ahinyiririku twatigaria tubagi riri haya 1 2 3 4 5 we ne gaka igwe ati kugamba guo ne ngirige kugurire aya kigaka nda kugurira twatigara tuigana ati karo rathi agifuraga thuiti twatigara tuigana hesabu zimebaki ngapi zimebaki 10 detani rehe bagi cio ati ndimugurire nie peri zikugurire mundu na wiguragira nginya kiratu kia 20 unataka gani ya red ya green kuna mtu amenunua ya green haya kuja ulipe enda kwa duka lipa muti somore to rurigine getha nyite ine gaka gurai no urenda kugura gaka ya nemwe urenda kunyumania no urenda kugura gaka jama suduko na mundu waku Ngai Janet nduke oguriro bagi aino na twetu thaka mugurira gaka ke kau ndaona kahana Janet to ni njega ni ariga tutatu haya tutatu ke guthurire gaka nini auga tutatu 1 2 auga tutatu kariku usinikujie uso hata kama mimi baba yako ikireke ile tu yakwa kile kenini nikubaie gani ya maroon chukua hii kared hii chukua hiyo kared haya ni ndina bagi igiri ndina karia ndina igana cia joy cigana kuna ithatu haya Jamwas amenunua 3 na akasema niongezee Wairungu zingine 3 Jamwas yaya haha ndwigaire kirathimo yaya mwaguriro ni uyu twiri haya urenda karangi uriku kau gatune haya iwe mukuri no athura kamaru ni kamathu wacanuki tutiatiganiri haya gunegere kagi kamwe haya gike haya riu Jamwas ukuri hau haya Mheshimiwa Maina wa Kafura agurira atumia 5 na ni atumira ndungu na kwoguo ri ndigitwo we Jamwas we ni tukuona na borehe twiri borehe tu hena bia ciauma o riu bore twala Janet kau we beta cia kiuma isikirinde haya hena atumia 5 magurirwo aya ine oyo endia nginya endia gake kena indo ciake wa Kikuyu na pesa Wairungu
Tuturi negera atumia arĩa matarĩ na hinya magũrirwo nĩ Mheshimiwa Maina wa Kabura iwe Njoroge. Haya, Jacinta umenunuliwa moja na mama yako online. Haya, rĩu umenye nĩ wane tareke twajoin tuigana tutatu na gaka na kajeni uguo ndina tuigana tutano kau nĩ gakũmi ngai. Haya, ke siakwa isine ngiri mũgwanja nyita na ngari ingĩ ithatũ. Twendia bagi 25. Bagi 25 nĩ mbia cigana? Ngiri 50. Ithe tiguo? Rĩu agwe hau thĩ arute ta iria ngiri cigana? Ũguo nĩguo indo ithondekagwo. Tiga gũtinda ũgĩkamaciri kaku monio ũrĩa megũthondeka indo nao meke atĩa? Ĩni. Haya, ndenda confirm kana wakinya ngiri 50 auma na tũbagi 25. Tũbagi 25 no nginya cikorwo ngiri 50. Riu nigetha ukinjira ringi nduri na mauthi we magufundithia andu guku ndenda wanjie cukuru ya wira ucio umeruta kigongona-ini bas rikagia na ihenya uneo bahasha ujoin Tithers. Kana tiguo eni tarikagia ujoin Tithers. And Thanksgivers. Haya, wapi Asha? Mpatie bahasha. Umepewa? Kila idhano ogwe haria. Haria. Kana tiguo, taithi ya ngiri 50 githe ti idhano. Ndogwe hau. Uguo niguo ndamwirire. Tutikagira itonga na nja. Ni aria meguku Ngai egutongia. Arĩa mendete kigongona kiriku tungigucia mundu na njira ikoro na wendo na kigongona giki no arĩa meguku amukira igutonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ aromũtheremia, Ngai witũ aromũnenehia, kĩrĩa mwĩriragĩria Ngai ũcio aromũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Praise the name of the Lord. Inua mikono juu ni tuombee tithe zetu Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩtwagũtĩĩa mũno Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ wa wega na tha ciaku Mwathani. Jehova gatagati gaitu ni kuri andu aria watuire anyitiriri a wira uyu na njira nene Mwathani na ni umaheaga kiao gia kuheana ona magatigia gia kunyitirira wira uyu waku Mwathani. Ngai witu ndaguthaitha andu aya ona aria me mitambo-ini Mwathani aria makorwo kanitha witu wa online Jehova na ni matuikire Tithers na andu aria macokagia ngatho wamekira maundu mega ndukanariganirwo ni wiheani wao turo mateithagia no turo mamenyagirira ciana ciao itikanagerere ruo family ciao itikanone kieha na mangikona uhoro wa gikuo umakureire maitho Ngai witu ukamathara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kiumia gĩkĩ tũgũthiĩ Mwathani ngoro ciao no ikorwo na merirĩria na matanya ma ngoro ciao. Ndagũthaitha we uthuthuragia ngoro uthuthurie maroho maya Mwathani na wĩrirĩrio wa ngoro ciao ũngĩkahinga niĩ nĩndĩramenya no magacoka Shilo nĩgetha makwĩre nĩ wega. Rĩu Ngai ĩtĩkĩra kwamũkĩra igongona rĩa ngatho rĩrĩa rĩrehetwo nĩ andũ aya ona icunjĩ ciao Ngai na mĩhothi yao ya kwĩyendera. Jehova ĩtĩkĩra kũmĩrathima rĩrĩa andũ aku mekũrĩa mekunywa magathoma na makehumba kumana na kanitha ũyũ. Ndagũthaitha na ithuĩ Ngai utore otutuite thũmbĩ ĩriri Ngai witũ mĩciĩ-inĩ bũrũri-inĩ ona kanitha-inĩ Jehova oroma bararia rĩu nĩrĩo ihoya rĩa ngoro yakwa in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Amen. Semeni amen. Mwapigie makofi katika jina la Yesu. Wanapotoa sadaka kuna wimbo nimejifunza ukakaro tuine na tododo cio ngimatiui no muka umuriage kanua turaina na karatathi uka mundu wakwa tuine ini ni wefundithirie haha tukiinaga Njoroge nawe ukuhura mukuhura tari grand piano ngufundithia hanini
uga kitambo bado vita itaisha, kitambo na dhoruba itapoa, na tena nitalaza kichwa changu mbavuni mwake anayenipenda. Nitaziona raha na amani, mbinguni hazitakuwako dhambi. Nitaziona raha na amani, mbinguni hazitakuwako dhambi. Kitambo bado vita itaisha, kitambo na dhoruba itapoa, na tena nitalaza kichwa changu mbavuni mwake anayenipenda. Nitaziona raha na amani, mbinguni hazitakuwako dhambi. Nitaziona raha na amani, mbinguni hazitakuwako dhambi. Kitambo bado roho ya umizwa, kitambo katika usiku huu, machozi nitatoka mara nyingi, sababu sijaona bado Yesu. Lakini asubuhi ya milele huko mbinguni sitalia tena. Lakini asubuhi ya milele huko mbinguni sitalia tena. Kitambo bado roho ya umizwa, kitambo bado usiku huku, machozi nitatoka mara nyingi, sababu sijaona bado Yesu. Lakini asubuhi ya milele huko mbinguni sitalia tena. Lakini asubuhi ya milele huko mbinguni sitalia tena. Kitambo bado ya kuchoka huku, kitambo tena nitaona Yesu, na nuru mbali na hatari zote nitastarehe mikononi mwake. Uvuli wote utaondolewa kwa nuru huko kamilifu kweli. Uvuli wote utaondolewa kwa nuru huko kamilifu kweli. Kitambo bado ya kuchoka huku, kitambo tena nitaona Yesu, na nuru mbali na hatari zote nitastarehe mikononi mwake. Uvuli wote utaondolewa kwa nuru huko kamilifu yote. Uvuli wote utaondolewa kwa nuru huko kamilifu yote. Mateso yangu hayazuru tena, nitasahau yote kwake Yesu. Nikikumbuka muda duniani, sitaiona milele kufa. Na Mungu atafuta kila chozi, ataondoa maumivu yote. Na Mungu atafuta kila chozi, ataondoa maumivu yote. Kitambo bado vita itaisha, kitambo na dhoruba itapoa, na tena nitalaza kichwa changu mbavuni mwake anayenipenda. Nitaziona raha na amani,
mbinguni hazitakuwako dhambi, nitaziona raha kwa amani, mbinguni hazitakuwako dhambi. Watoto wetu Bwana asifiwe. Mko salama? Mnataka aje? Mnataka niwaombe? Mmekuja kushukuru? Tainaginya ciana cia kanitha nĩ imenyete gucokia ngatho. Shikaneni mikono. Tuelekeze mikono tuombee hawa watoto. Baba wetu wa mbinguni uliye na nguvu na uwezo wote, tunakushukuru kwa sababu ya watoto wetu ambao umetupa ndani ya kanisa hili. Na kwa sababu ya rehema na neema zako, umesema kwamba siku moja itafika na machozi yetu yataisha. Siku moja itafika na uchungu wetu utaondoka. Baba, bariki hiki kizazi. Tunatenganisha hawa watoto na kupotea. Tunatenganisha hawa watoto na vifo vya mapema. Tunatenganisha hawa watoto na ulanguzi wa madawa na mambo ya kuwaharibia future. Vijana watamalizia wakiwa wanaume na wasichana watamalizia wakina kina mama walio na heshima. Shuleni utawaheshimisha, katika jamii utawaheshimisha. And these children shall become crowns of glory in our families, in our society and in our church. Wabarikie Mungu wa milele. Na kwa sababu ya moyo wao wa shukrani, timiza haja ya mioyo zao. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Wapigieni makofi, pitieni pale kwa mafuta. Kila mtoto ajipake mafuta. Kitambo bado vita itaisha, kitambo bado na dhoruba yote, na tena nitalaza kichwa changu babuni mwake anayenipenda. Nitaziona raha na amani, mbinguni hazitakuwa. Amen.